N bi boli ya mi na ni n ti tu so. N mi bi boli ya mi ni n ti filin so. N boli ya mi ni yi kana ka ti laɣim gbaai din yɛn chɛ ka ti ti ʒi alizanda ni ka ti ʒi zɔŋ ŋɔ ni shɛm. Ni boli ya mi shɛm m-bala. Dinzuɣu n mi ni boli ya maa. Yinim bɛn zaa be kpe ŋɔ ŋɔ, bɛ wuhi ya la karim. Yi daalifanim bɛn wuhi ya karim maa, ŋunkam daa wuhi ya karim, o be o nyɛvili ni, Naawuni dolimi o nyɛvili. Ŋunkam mi daa wuhi ya karim ka yi ti ʒiya ŋɔ maa, ŋun kani Naawuni zo ŋɔ nambɔɣu. Naawuni chɛ ka bɛ chiyaama ka di gari dunia ŋɔ. To m mi ni yɛn bɔhi ŋɔ maa, n ni boli ya ni ti bɔhi ya shɛli nyɛla, yɛlimaŋli yi daalifanim maa daa wuhi ya karim. Musulimi mi n-wuhiri n-dolisi Dagban dɔba ka bɛ niŋdi tuuba n-jɛmdi Naawuni. Dagban doo ŋun ku tooi jɛm wuhi musulimi. To yi mi ni pili waazu ŋɔ maa, ŋunkam mali waazu ni a gbe o a nini kpalimi. M miya yi zaa saha ka kparili. Ka n yɛn bɔhi ya nya, ŋunkam yi na diri wahala n-niŋdi waazu ŋɔ, yi lee niŋdi li la dunia zuɣu bee yi niŋdi li la chiyaama zuɣu? Yi niŋ li shɛli ka m bɔra. Bali mam, a mini a nyaaŋa maa ka m bɔra, yaanli mam. Yi lee niŋdi bɔrila chiyaama bee yi bɔri ni ti nyari li dunia ŋɔ ni? Eh? Ami. To. Eh? Fine. Ka wula ka ti yɛn niŋ ka nyɛ li? Domin Di daa daa niŋ daliri ka Musulinima n saha n daa bela Ankara ka n ti wumdi yi daalizama zaŋ chaŋ Musulimi bi tu ni o di o kpee fiiga n fiim o kpee domin dima Naawuni namla jiŋa maa dibala Subaasi Azafari, Lahasari, Mangaribi, Yesa. Bɛ Naawuni ni zaŋ shɛli ti ti ni ti jaŋ jɛm o m-bala. Ni ti jɛm ti maŋa ka ŋuna. To di zuɣu o ni zaŋ li ti ti maa, di bi tu ti zaaha mi yi mi zaa karimmi ka mi li, ka bɛ lee tahi ka yi yɛn be jiŋa ni niŋdi waazu ka turila taba. Yi ni turi taba ŋɔ, ti ni Dagban dɔbu ŋɔ, ti ni tooi doli ya? Ti ti bi doli ya, banim yɛn ti ʒi ti. Yinim afanim di yɛn ʒi Dagban dɔbu ti kpɛhi alizanda ni. Ka chi ti nya ka yi yihiri yi maŋ fini, yi ni lahi nya ŋun yɛn doli ya. Yi zaa ŋɔ ha mini ti toondana ti Daanabi Mahammaŋ daa balinla daadamanima, o daa bi zaŋdi kpiɔŋ. Yi mi zaa yɛrimi ni yi dolisi ti, amaa di bi tu. Daa be Ankara maa ka ti wum ka n kɔŋ gom. Ka n zaŋ zinli ti Naa Yɛbukpenaa ni o laɣim nanim maa zaa ka bɛ boli ya nti yɛli ya ni yi zaŋ li bahi. Ti ku zaŋ ti ti kpɛhi alizanda. Tab turi ku zaŋ ti kpɛhi alizanda. Ka bɛ daa laɣim ya. Din daa laɣim di daa niŋla heehee ka di wurim. To di mi ni daa wurim maa ka di baligi. Yuuni ŋɔ ni o lɔri maa mi ti diri wahala pam. Ti diri wahala n-yɛri ti. Ka tab turi maa n-tɛha di ku mali ti pahila ti yɛn dirila wahala ka ti ʒi ti ti kpɛhi buɣim ni. Naawuni mi di kpɛhi ti buɣim ni. Binshɛɣu din mi chɛ ka m boli ya ŋɔ, n Duuma lan Naawuni ni nam daadamnim maa, ŋuni n-tiri daadam. Ti ni nanim ŋɔ maa, Naawuni m-piiri ti ka tinim piiri timaŋa. Baŋda Naawuni m-piiri o ka ŋuni m-piiri o maŋa. Liɣiri lana Naawuni m-piiri o ka ŋuni m-piiri o maŋa. To amaa n Duuma Naawuni ni ti kariti zaaha sali di zuɣu ka m boli ya maa. Dama o ni pii ti ŋɔ maa, din niŋdi ŋɔ ka ti chɛ ka bɛ yɛra, Ti yi yɛli ya ti ni ti mali bɔhigu. Ɛɛ, o ni ti buha n dan ya naa n daa zaŋ Dagbaŋ zaa ti a nuu ni, ka afanim zabira wula ka a daa niŋ? N daa bi niŋ taali, n daa bi yɛli shɛli ka o ni darigi n tibili. Tɔri so ka m boli ya ni n ti yɛli ya ni yi kpaŋ yimaŋ pam ka ti zaŋ naŋgban yini ti nya alizanda. Ti chɛya ka yi di wahala ka ti kpalim soli ni. Naawuni mi yɛli ti mi ni Musul miri ka o tu nir chɛfira. Chɛfiri nyɛla ŋun gbubi chɛfirilim ti kpi. Ŋuni n-nyɛ chɛfira. Ti ni tooi niŋ ka nir nyɛ chɛfira ka o ti chɛ di kpɛni kpɛŋŋo ka niŋ tuuba ka Naawuni deei. Ti mi kul puhiri jiŋa ka niŋdi waazu ŋɔ ka ti chɛ kpɛni kpe so mi mi o nyɛvili naabu saha ka ti chɛni kpɛŋŋo ka a gba niŋ birigi ka Naawuni zaŋ li le a di a wahala la di be a. Ti naam ma, ti zuɣu afa na zomiya Naawuni, zomiya Naawuni tab turi maa yihi yɛli yi kɔre ni, ka yɛlila binshɛɣu din yɛn chɛ ka ti zaa ti nya gaafara. Domin ti yi doli ya ka yi zaŋ ti kpɛri yɔɣu, ti ku doli ya. Ti ʒiya maa wumdi waazu maa, bɛ ni yɛn ni waazu zani ka ti wumdi maa, ni yi yɛli ti yɛlimaŋli ka ti gba doli li. Ka a nya ŋɔ, ti yi ti nya ka yi niŋdi ŋ-ŋɔ maa, ti ni tooi doli ya, ka ti yi bi doli ya ma ti zaa yɛn ti lumi. Di zuɣu ka n gahi nuu boli ya, Baani nyaa ti zaaha bi lee niŋ ka yi turi taba ka so kpi ka yi zaɣim chaŋ o ku yili, o lee tahila ya na. Ti bi tu lala. Ti ni ʒiya ŋɔ mi Naawuni ŋun kɔŋko m-mi, a mi ti ni ʒiya ŋɔ ti ni paai biɛɣu ni ti ku paai Naawuni kɔŋko m-mi. Di pala kaman m mi Naawuni o tima la yuun pia, o tima la yuun kɔbiga, yuun tuhili ka yɛn tumdi zaɣ biɛɣu. Zuŋɔ ka Naawuni kul gbaai boli ti, o ti yɛn chaŋmi. To ŋunkam mi yɛn chaŋ, o bi yɛn chaŋ ka ʒiri o bi yɛn chaŋ ka ʒiri liɣiri, o bi yɛn chaŋ ka ʒiri binshɛɣu, o tum viɛla ka Naawuni yɛn zaŋ ti o, din o chani ka ʒiri tali maa. To a mi yi ti chaŋ, yi ni turi tab ŋɔ ka niŋdi shɛm ŋɔ maa, Chiama dali di bi viɛla, a tu a di a kpee zualinsi. Chiama dali ka o bi yɛn bɔha, nyin yɛn yɛl o n daa di ya zualinsi, n daa tu a, a daa bi niŋ ma shɛli ka n tu a. Noli shɛli mi ti ni yɛri ŋɔ maa, di ti bi yɛn yɛli yɛtɔɣa. Nuhu ŋɔ dirila shɛhira ka nini o ti yɛli, Nuhu ŋɔ n-yɛn ti yɛra ka nini yɛli, N daa nyaya, ka tibili yɛli, N daa wumya. Ka bɛ lee tahi, Tɔ zuɣu ti ni yɛli ya, Ti yi yɛli ya ka yi zaɣisi, Chiyaama dali bɛ yi ti bɔhi ti ni yɛli ti daa yɛli ba, bɛ daa zaɣisimi. Tɔ ka bɔ so ka yi yɛn yihi ti waazu? Ti mi Naawuni, o ni ka ti yihiri waazu ka turi taba zaɣ viɛlli shee m-bala din ʒi ti chaŋ chia alizanda ni. Tiŋgbani maa mi ti zaaha bini m-bala, yi mi zaa mi Alikuran maa ni zaɣ yinsi n-nyɛ li, ka bɛ lee tahi ka yi turi taba. Bɛ ni lee tahi di zuɣu zomiya yi turi maa, di zuɣu ka m boli ya. Ni yi chɛ ka ti gbabi nti ŋmaligi ka na ti tam lan naa deei ti. Ni yɛli ŋɔ yi zaɣisi Naawuni o di shɛhira gari ni kul boli ya ŋɔ maa, yin yi yiŋ ka nimaani o nya ka so n-yɛn yɛl o, M mi lahi zaŋ zilin shɛli ti o ŋɔ, o gbibila n-kuli ya. Ŋunkam zaɣisi ka be di ni, Chiyaama dali ka so n-yɛn yɛl o. To n daa boli n daa tim na ka yi bi wum maa, di zuɣu ka n gahi nuu boli ya. Ka boli Naa Yɛbikuɣu naa, boli Naa Bɛzɔhi naa ka bɔri Jina Minisa ni Chɔɣu naa, domin Chɔɣu naa ŋun na ʒe Guchɛ naa zaani, o mini Guchɔɣu wuli naa, di zuɣu ka m boli ba ni bɛ di shɛhira. Di zuɣu Afa naa zomiya Naawuni, zomiya Naawuni, di ʒinya ti ti labi. Di ʒin ya ti labi bia kam ŋun kam niŋdi kpa waazu hal ka ya ŋɔ kɔŋko tinsi maa ni. Man mila sokam saha ka ʒiya ni n wum ka nya ka di bi chani viɛnyɛla n-ti ti. Di nyɛla din yɛn luhi ti ni boli ya ni yɛtɔɣ shɛli m-bala. Ni ni boli ya ni yɛtɔɣ shɛli m-bala. Zomiya Naawuni, kpaŋ ya maŋa, afanima, ka yi baligi li, ka yɛri ti la binshɛɣu din yɛn chɛ ka ti zaaha ti nya gaafara. Ti zaaha ti nya gaafara. Yɛli yɛla dina. Amaa yihi a kpee fiini, a ni tu o maa, bia yi tu ninkurugu biɛɣu bi so n-tu a. A tu ninkurugu, nyin gba yɛn niŋla ninkurugu. Ti zaa daa nyɛ, bɛ zaa daa nyɛla nachimba nti niŋ ŋɔ maa. Ti di zuɣu ti ni turi tab ka na Allahu Akbar. Di bi viɛla. Seefu Allahu Akbar. Di viɛla zaɣ viɛlli m-bala. Turi nyɛla ka bɛ tu ka di niŋ a nyaɣisim ka a di a ba yiɣisi tura. N-tu a kpee ka bɛ niŋ Allahu Akbar. Seefu ka o mani afa a ni ti yɛli Naawuni tooni ka di wum a. Zomiya Naawuni, zomiya Naawuni, yɛli ya ti yɛlimaŋli. Yɛli ya ti yɛlimaŋli ka ti doli ya. Yinim ka ti ni dola, di tuya ka din yɛri ti. Bɛ bi binshɛɣu ni yɛli ŋɔ maa, n jɛmla afanima ka afanim zaŋ li ti ma. Bia mi yi jɛm ninkurugu ka o zaŋ binshɛɣu ti a nyiŋgobili. Doli zuɣu nir kul doli baaba gomda ka ti bahi yoli, di ku niŋ. Bɛ mi n-wumsi ti. Bɛ ni wumsi ti. Doli zuɣu afanima ni boli ya ni yɛtɔɣ shɛli m-ba, m bi yɛn tula so nyam ni yi kpaŋ yimaŋa Naawuni zuɣu ka ti zaa ti laɣim ʒini ka ti ni ʒiya shɛm ŋɔ alizanda ni. Nam Naawuni yɛliya ni o lee chaŋ o yɛn ti mɛm jiŋli laɣim di puhira. Naa di puhiri a ko bɛ o. Ti mɛri jiŋa ka Allahu Akbar, Allahu Akbar ka ku tum di tuma. Di mali ti nambɔɣu pam. Tinim ban ʒi ŋɔ maa, di mali ti nambɔɣu pam. Di zuɣu ka m boli ya n zom Naawuni n-chɛ tab taya suŋɔ dabisili maa ka yɛrila din yɛn niŋ ka di mali. Nyama ni yi tu a nyin di tu o, Naawuni ni ti zab a zuɣu. Naawuni ŋun zabi sokam zuɣu, a bi niŋ so shɛli ka o tu a. Chiyaama dali Naawuni ŋun yɛn yɛl a, a daa di zaɣila amaana. O daa bi niŋ a shɛli, buɣa daa tu o. O ti ka liɣiri yɛn yo o laara shɛli din beni ka o ŋmaai zaŋ ti a. O laara din beni ka o ŋmaai zaŋ ti a. Di zuɣu o ni ŋmahi ŋmahi maa, di pa shɛli ka a di nyɛla ŋun yɛn kpe alizanda ka a ti kpe n-niŋ niŋ niŋ ka o ti yɛli tɔ buɣa lahi mali a. Tɔ amaa o zaŋla dunia ŋɔ kpahi nti ni ti o ni nam ti bahi maa na, kpe ka ti yɛn boli chaŋ chia alizanda ni, ka ni ka ti yɛn boli? Ti kpe ka ti yɛn boli? Ka ti naan zaŋ shɛli ni ti kpahim a bi nya bɛn yɛn kaai a yo. A bi so mi n-chaŋ kaai a yo nti kuna ka o yiŋnim kul lara n-kul lara. O chaŋ ti nyana, o gbubila viɛnyɛla ka nyana, ka so kari o bia tahi ka o ti kuna ka kuhigu m-be di nyaaŋa. To lala ka Naawuni yɛn ni ti kpahim ma. Naawuni di chaŋ ti ti yɛn kuli ka kuli nti fabinda. Di zuɣu wuhim yɛla ti ni yɛn niŋ shɛm ka ti nya gaafara. Chɛliya tab turi ka wuhiri ti la ti ni yɛn niŋ shɛm ka nya gaafara. Ni boliya ni shɛli tarigi m-bala m bi tula so nyam ni ti teei taba ni zom Naawuni n-zaŋ tab turi bahi ka mi ni a tu a kpee zualinsi turi Chiyaama dali Naawuni yɛn zabita. N zuɣu zuŋɔ tariga m bi lahi boli ka n ti boli ya domin ti daa tim na ka di bi niŋ. Di zuɣu ka n gahi nuu boli ya. O di lahi tu o kpee yɛli n-yɛli ti la ti ni yɛn niŋ shɛm ka di bukaata mali ka Naawuni ti chaɣ ti zaaha nya soli gari. Ŋunkam tuun viɛla n-yɛn zaŋ o tahi alizanda ni wuhi o, ka a tu so n-yɛn zaŋ a tahi alizanda, ka a ku so n-yɛn zaŋ a tahi alizanda, ka a di dolinsi n-yɛn zaŋ tahi alizanda, a tuun viɛla n-yɛn zaŋ a kpɛhi alizanda ni. Ti yɛn yuundi li mi ka ti beni. Di zuɣu di bi tu ka musulinim ti ʒi wahala dunia ŋɔ ni, ka ti paai dunia nyɛ daba ala. Ka ti paai chiyaama ti be zaa muɣisigu ni. Di zuɣu di chɛya ka tinim ban bi kari ŋɔ ka ti ti ʒi alizanda ka yi be buɣim ni ka ti yɛn wa afanima ka yi ni daa yɛri ti la. Di viɛla ka yi ni daa yɛri ti la. Di zuɣu zomiya Naawuni, zomiya Naawuni, ŋun Naawuni zaɣ yino maa ka ti zaa kum ni niŋda. Di zuɣu zomiya Naawuni, kpaŋ ya maŋa ka yi bahili yi tɛri ni ka tamali maa niŋ zaɣ yini ka suhudoo niŋ Dagbaŋ n-niŋ Ghana Ka yi suhi Naawuni ka lɛbiginsim kana Dagbaŋ, ka bia afanim zuŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ ti zaaha ʒaamani m-bala. Di yi be zuŋɔ ti zaaha bini m-bala, ka yino zuɣu ni kul boli ya ni shɛli m-bala. Yaanlimam, a nyaaŋa maa zaa ni boli ba ni yɛtɔɣ shɛli m-bala. Di zuɣu ti bi yɛn yɛli yi zaŋ bahi ti yi nya, yi bi zaŋ bahi ti ni nya. ka Naawuni gba nya. Amin, amin.